Hello, betsührübo alala kilim lomi shak tümü müthaide arü lim atsü thakhiungchoh. Tüsho khihni kheakü ha kimnü rhimobah le lomi shak akhinü shuhsüde kheam kheahshihchoh. Khikam August 3 date 26 nimung ching Eastern Nagaland People Organization yakzan ching isa Eastern rübo she Frontier Nagaland de thsübah le state püsüde chamkhia lupü mürün thsüdo. Hoju chamkhia müjihki khiungde Eastern ching lakhi mihtsürübonü Central yungsho state election process bo ching shihcham mülushihpü mükheahshihdo. Hoju ayannü Konyak Union bonü she khikam September date 30 nimung Mon headquarter ching küdang lubah arü küdang ching mürün thsü lakhi ju Eastern Nagaland People Organization yakzan ching müla lakhi nangde Frontier Nagaland hoju mümüle jihki khiungde Konyakrü lomi ching she state yungsho central election process bo ching shihcham mülushihpü müludo de press release ching Konyakrü Union yo President Chingthok Konyak tüsho Press and Media Secretary Nokzi B Konyak aninü thado. Khikam September date 30 nimung Mon headquarter ching küdang ching harübo bede mürün thsüdo Konyak Village, Student Unions, AHNGS, Village Council Chairmen tüsho GBS, All Konyak Unit and Branches, All Area Student Union, Apex Civil Society, Political Parties tüsho intending candidate, intellectual and senior leaders of the Konyak Union tribes harübo alala mukhungbah le mürün thsüdo de mükheahshihdo. The Minority Morcha BJP Nagaland, Dimapur District and Dimapur Mandal 1 Unit members bonü Sunday nimung Mahatma Gandhi zübekhi nimung langkhide Thoubinala ching lubah PWD Junction tüsho Midland ching lakhi Jesus Memorial Tower harübo ju müsühde münchi lukhi thiyusheak mükheahshihdo. Tüsho press release ching thakhi ayannü state yo BJP President Temjen Imna Along api lümbekhi bokhüp Minority Morcha President Deep Kumar apinü bebah le khikam September 3 date 17 nimungnü tankihbah October 3 date 2 khiungde Nagaland ching lakhi BJP party bonü Seva Pakhwada observe thsüde arüdo de thado. Khikam September 3 date 17 nimungnü tankihbah le October date 2 khiungde Seva Pakhwada isa Nagaland ching lakhi district alala ching ludarkhi ching Mokokchung District Unit bonü free medical camp ju Ungma Village, Kohima District, Dimapur Unit, Mon Unit, Tuensang Unit harü alala ching blood donation ade, tree plantation ade, vaccination awareness, cleaning of water bodies tüsho julangde Late Deen Dayal Upadhyaya zübekhi nimung jushe celebration thsüde arüdo de thado. The Nagaland Table Tennis Association bonü 25 yiba Inter District and State Table Tennis Championship ju khikam October 3 date 4 nimungnü tankihbah date 7 khiungde Indoor TT Stadium Kohima ching alupü münchi thsakhamdo. Inter District and State Table Tennis Championship 2022 yo opening ceremony ju khikam October 3 date 4 nimung ching alabah tüsho opening ceremony kim ching ER Zale Neikha, Advisor Youth Resources and Sports api ju handobuh jiyokde alubah de mükheahshihdo. Tüsho Nagaland Table Tennis Association kilimnü mükheahshihkhi ju khikam champion kim ching thsambahbo ju Late Nezido Aomi tüsho Late Thiburoko Sodo arü yamkhün hode donation thsüchoh de thado. Tüsho julangde akuk ngürübo kilim shonü thsambah ajihbah lakhi ju formers and senior players bonü ajihbah de thado. Tüsho entry form bo submission thsübah lakhi ju khihni mahsam king 2 ching Indoor TT Stadium Kohima ching submit thsüshihbah Nagaland Table Tennis Association yo secretary nü mükheahshihdo. The Changtongya Volleyball Association kilimnü khikam October 3 date 2 nimung harok mükheahshihdo. Imanungba Memorial Nagaland Open Volleyball Trophy ju khikam November 3 date 8 nimungnü rhimobah date 10 khiungde alapü mükheahshihdo. Jumonü Changtongya Volleyball Association kilimnü mükheahshihkhi ju ha open tournament kim ching district alala chingnü arübah le shihcham lushihbah jiyokchoh, registration fee ju aung 3 lang labah de thado. Tüsho match bo ju public ground Changtongya town ching ahoripü thado. Tüsho press release ching association kilimnü mükheahshihkhi ju ha open tournament championship kim ching akuk ngükhi akhuhbe thsambah ju 80,000 labah tüsho manipü thsambah ju 40,000 labah. Julang yungde semi final khiungde sherübo team arü khiungbanü arü kilim 10,000 each labah. Julang yo tournament kim ching individual prize bo jushe harok labah, best skipper, best setter, best libero tüsho best player of tournament harü kilim 5,000 each ajihbah de thado. Jumonü district alala ching volleyball team larübo akuk thürün Nagaland Open Volleyball Tournament kim ching shihcham lushihpü mükheahshihchoh. Ha tournament thsungkheaknü clarification thiyusheak lunide larübo kilim contact number harok jihlah inü ki amükheahshihchoh. Organizing Committee Convener yo number 9612170644. Tüsho Organizing Committee Secretary number 9612097765. Khihni Hindustan Times yusheak ching thakhi ju, Bangkok lomi ching pürüdonü mihtsürü khide royak jihde lah de thachoh. Thiyusheak ching thakhi ayannü public mihtsürübonü arung thsungkheaknü emergency hotline operator kheak call thsükhi ju every 15 minutes call receive thsüde lah de thado. Tüsho thiyusheak ching thakhi ayannü Bangkok lomi ching kam khülang chingnü pürüdo 60,000 remove thsüde lah de mükheahshihdo. Tüsho thiyusheak lurübonü thakhi ayannü Thailand capital city Bangkok ching 199 hotline lah ju ching nimung abande pürüdonü royak jihde lakhi ha ju more than 100 cases arüchoh de thachoh. Ahihbe thsüde thiyam ching azahkhi ju python le cobra azahchoh de thachoh. Tüsho kheakü khiungde pürüdo ju workersbonü 90% khiungde ramlodo de ki helpline center chingnü mükheahshihdo. Khihni lomi sheak ching thakhi nangde Bangkok lomi ching pürüdonü mihtsürü royak jihde lakhi ha ju küyimki akheahbanü akin ching Herod kiulongthsüpuh api mulong müküpde lakhi hodenü Thrünpuhnü api kheak rükaki jihde lakhi khülang kibahde isanü sochoh. Tütüshe khihni alomi ahihkhüh ching atrebe thsümünimkhi dünjia lalashe Naga lomi ching sangkim zojihkhi thsungkheaknü mutuklode Thrünpuh mung lang shichoh. Khihni thsungkheaknü lomi sheak ha lang labah. Atankinü akheam khiungde lomi sheak anidarükhi nüsa alala müngühmühi thsüshang. Tüsho aniang lakhi lomi sheakbo aniangkhi kim ching rangkheamde solopü thsande de hanlang akheam thsüde thamkheahshihchoh. Makshe arü lim atsü.